Motha ayuk thung, Greater Tipraland dakti manna thung. Hambai. Chini bubagrani mwkhang, awo ta kwlai si thung. Chini bubagrani ima, tini mwkhang wng si thung. Chini bubagrani mwkhang, awo ta kwlai si thung. Chini bubagrani ima, tini mwkhang wng si thung. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thang thung. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swraimung nang thung. Chini bubagrani mwkhang. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Ayuk khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Ayuk khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Tiprasa ayuk. Kwbangma party khwlaikha, hai phano chini Tiprasa rokni thangna lama chwng tabuk bo manliya. Ang abono sana muchungo, chwngno kwbangma party, kwbangma kok rwkha, kwbangma nuk phunukha, kintu tabuk si jotoi je sai kwlangmani, je kwchar kwlangmani, o kok rok sai phano khlaijakya. Chwng abo hai khe mang, abo hai mang thokjagwi, chwng 2018 o, chwng CPM ni yakni kanai hwnwi, chwng BJP o sorkar tongkha. Je BJP, sabka saath, sabka bikas khainai hwnwi, je kok rimani, o kok rok kintu tini thaisa phano khlaijakya. Tini chwng nugo, town ni ero khai, tini din bon town, chwngsa sa, chwngsa sa, chwngwi phaio. Kintu chini ADC amchai rok, chini para amchai rok khai, tini bording, kebo hamya, kebo sitra, abo hai wngwi tongo. Khajang jabok tei bukhuk, ang abo sana muchungo, jodi sabka saath sabka bikas hinai, puno town area o simiya, urban area o simiya, develop khaina bagwi borok sabka saath sabka bikas hinsa, chini rural area o je lama kwtal, chini twi manliya, thik moto chwng current maya, thik moto chini borok chanani nungnani maya, kam maya, abo hai wngwi tongo. Abono ang sana muchungo, BJP no, chini Manik Saha no, Ratan Nath, chini Reboti no sana muchungo, norok sai tongo, sabka saath sabka bikas, ekmatro chini Tripura no mwthang manai, Tripura no joto ni sai sreshto Tripura khai manai khe, ekmatro BJP sorkar simi khai manai hinwi je kok samani, o kok ang tini sana muchungo. Borok sao, je ration no swngmani free chari tongo hinwi, bahai khe free chari tong, khare da hwnwi bukhuk ang sana muchungo. Norok naki, chini bo Chambar hati bo, bo Chambar hati, onek kwcham, norok saimano, 10 bosor, 15 bosor, ba 5 bosor ni swkang, chini bo hati o, chwng bazar khailai phuru, 500 taka rang jodi chwng tubui phaikhai, o 500 taka rang bai chwng bag sukhumui nogo thangmani manwi pai. Kintu chwng tabuk 500 ya, 1000 2000 ni manwi pai bo, chini bazar bag sukhumui twlang maya. Aboni karon tamo? Aboni karon khe mono, tamo wngya je BJP sorkar phaimani pore, jebabe chini manwini dam rok bari rikha, o manwini dam rok, je jaga chwng, ration je jaga o, chini thok chamani, je thok bwsai, chwng je jaga o, 5 bosor ni swkang, 80 taka, 120 taka khe chwng liter mamani, o thok rok chwng tabuk 200 taka liter parai nangwi tongo. Karon bwtang phuru chini chwng thok siniya, chini dal wngthun, moida wngthun, joto wngthun, chini biscuit wngthun, joto jaga no borok GST bai rwi, je jaga o, je jaga. Sir, tam bagwi norok tini hati ayamung khlaimo hai khe? Chini naharmung belai kotor. Puila ang media no ani hambai puila yapharo. Chini Tripura o je Kokborok media tongnai rokno bo ang jotono ang puila chobani yapharo. Kok hwnkhe khwna chini sobche kotor Agartala sohor o chwng proman phunuknai, chwng kubui kubui no bwskang 2023 ni nirbachano chwng phaisinai. Aboni ekta proman phunukna bagwi chini raja kaham khe uddog nakha. Ei uddogo chwng joto elaka o hai khe pirlai tongo, kok pir tongo, je khwnani chini mritu jonosabha, je khe phano sapui tongo. Abo chini naharmung ebong raja ni naharmung. Sir, agini dabo agi ang to agi cherai phasi nuk phaiman ma khe awaimung rok khlaimani jono CPM Congress rok. Dabo norok bo khlai wngwi tam pherlai, agini bai dabo tam bwtwi pherlai man nuk. Agini ni tabuk belai pherlaio tang hi asol asol kubui kubui no muya chanai ni mwthangnani lama no bubagra sara keb maya. Ei bubagra thangwi, bubagra tak phai, ongkhor phai, Tiprasani, chini muya chanai tabuk uni jati no jotono socheton wng kubui no, bubagra o lama twlangwi chwngno, chwng thangtai lamao chwngno twlangwi phunuknai, abo borokni bwkhao jagwi thangkha. Nini hachwk wngthun, hugo wngthun, jara huk khai chanai rok wngthun, nini jotto jaga sara Tripura ni borok rok je mobile tongnai borok rok, ei mobile twi jotto kok khwnai tongo. Chini bubagra bo bo jaga thangwi kok salai. Miya jemon chwng Kamalpur thangkha helicopter bai. Aro nukha, aroni je borok rok socheton wngmani, Kamalpur ni borok rok. Borok sao, taklai khai, jekhai phano, agini silai teibo mat phungya, teibo mat chagya wngnai, ebong lamao, lama lama bo borok choya wngnai. Ei obostha joto jagano abo amtwi khe awai wng tongo. Tabuk teibo nugwi tongo je thanai rogo, tei agi rogo je misil mising hwnkhe khe lama rogo bolaio, tei ekta party rok attack khaio, ba wngkor khaio, hwnkhe nwng tam kwchana muchung, abo hai rok ri rwngno taklai rogo nwng. Na, ba Tipra Motha borok rok nwng tam kwchanai. Chwng miya Maharaj saka, chwng susto jonosabha khainai ebong susto chini borok rok thangnai, chwng kebo bai bulai sulai tonglak ebong chini jotto borokno no nirdesh rijak, jekhane thango arono Maharaj nirdesh rijak je chwng kebo bai lama rogo bulai sulai rok borok kasu phano chwng abono eri khainani bagwi jotto jagano sohojogita khainai ebong police no chwng information khaijak je abtwi dhoroner kuno sub division o ta wngthun hinwi police rokno nirdesh rijak Maharaj. Oboni bagwi chini jara kormik rokno bo haikheno uddesh nirdesh rijak je kebo bai bulai sulai wngwi chwng sokpai maya wngya twi abo jehetu sotorko tongnani bagwi jotono sakha. Ang teisa jonogonno abono koboknai je kubui kubuino chwng jodi kubui lamao him tongo hwnkhe norok jotono socheton wngnani dorkar ebong khwnani misilo jotto borokno sohojogita khainani bagwi ang ei Champahor bazar sobha kisa chikon sao ang jotono obono ani kobokmung tongnai je khwna chini bubagrani jonosabhao jotto borok phaiwi jekhai phano bini a jonosabhano kotor khai phunuknani bagwi abo ang kobokmung tongo. Jara nai tongnai bongno bo ani request. Bwswk rok borok no sir, all Tripura no kobokjak khna bwla? All Tripura. Bwswk rok borok bang? Emne 1 lakh hoite 30,000 rok wngnai, 31 rok wngnai. Abo ekdom proman. Hambai.